má. Au. Oj, na trošku. Neprší. Neprší. Neprší, ale mračí sa. Bude búrka? Čočko, môj. Mračí sa. Ako kiska. Vlado. Sused Vlado píska. Vlado, zapískaj. Napískaj. Pavla. Ideš ho tady? Poď, papka, pá. Bela, sem poď. Ideš ho tady? Neštekaj. Kúpi sa vás. Ahoj, ahoj, ahoj. Ja starka varí perky. Starka varí perky. Marek, čevaj. Marek príde papkať, no. Aj polievočku. A oco robí krávičku. Ako vonia. Ticho, mračí. Mračí sa, no. Kúkni sa. Bude búrka. No, ide auto. Auto ide, no. Vrtuľník, let. Letí vrtuľník, ty kokso. Wow. Wow, ty kokso. Aj hrabček. Aj rádio hrá vonku. Počúvaj. Rádio hrá. Kúkni sa. Čo vláka. No, Poď, ako blázen. bračí. Mračí sa, no. Ty kokso. A hrybiky rastú. Aha, ide. Daj pravaj. Kofúrka. Eta na bol. Jajaj, kúkúku. Sedelo na buchu. Padneš to už robiť. Aj teplo je vonku. Vračí sa. No, a svieti slniečko. Aha, auto. Haló. Veľké. Čo ráča? Ako spieva? Babaluška. Veľký. Zelená. Dobré lieky. Rozbila. Dajte mi. Ale trepeš somariny. Teraz uvače. Naprej. Dobré lieky. Dajte mi. Padla hruška. Zelená. Babaluška. Zelená. Rozbila si. Hrabčeky. Potvory. Špiny, vyženi ich. Pipky. Aj pip. Aha. Zavolaj Pipky, no. Kotkodáka Pipka. Zniesla vajíčko. Potvora. Potvora jedna špína. Ideš do vade? Aj poď. No to, poď. Poď papkať banány. A Maroš fajčí? Pýtaj cigaretku.